erieta. Pole pole. Eh. Egento ndere Mokire bono mokire. Ekegusii. Eh, kwa majina nengoro Edwin Kingston Nyang'au seito nigo ere iga Mwembe. Egento tware gokwanera na amang'ana omwana ominto buna ang'entirwe ase etown eye ya Kisii. Number one, bono iga twachia korigereria ase omoiseke oyo ang'enteire magega twakumiri sana. Egia kabere, twanyorire amanyinga asa, amanyinga aya naro asitwere abanto sana. Inki gekogera bagosibia mpaka amanyinga aya? Na amanyinga aya naro akogera tobori ng'aki inki kiagendererete. Isitoshe, chigwachimani nchire igaa. Chibwenerete gototebia ng'aki omonto oyo ng'aki achete iga, naende ng'aki agotoka gakwete. CCTV nchire omochie oyo gose nchiyo? Nchire Kisii, etore Kisii iga Soniki, kwanza iga Soniki, togokwanera ase omochie o Soniki. Amanyinga aya basibiri ase eng'encho y'ogosiria obosaiti, lakini arusigwe achie gopimwa tororwe ekeene ng'ai keberete gochia. Inche timbwati amange ndakwane, onde nere onye obwate nabo akogesera goetera abwo. Nabere ndakwane. Ase amarieta aya nkorokwa Moffat Nyambega, korwa aria chinsemo chia Minyingwa, etwakumire sana gocha iga konyora omoiseke oyo iga omuya oiteire moino iga, inse iga Soniki, ne chisocha noo chire igaa foo, bono etosinyire ng'aki togokora, na Nairobi ebinto ebi biabete naende togachaka kominyokigwa, bono ebinto biaba igaa naro igaa Soniki, naro naende tochaka kominyokigwa, chisocha chire inse iga inye, bono etosinyire naki togokora mpaka amanyinga noo are inse aa inse aa Soniki igoro igoro, ase chisocha chikobera, na polisi noo ere inse aa, bono etosinyire ng'aki CCTV chioka ntomanyeti ng'a ng'ai bairete gose ebarimeti, bono eserekari gaki moranche tokonye mogotobekera nintwe boda boda, mwatobeka ase amang'ana anga buna ayo totige. Ntobwate abana tokorageria, totige tokore egasi yaito buya, torigerie abana. Naro ayio okambwate. Omoiseke omokorenge bakamoita, lakini mbakorora morembe.